Učimo French. Tema lekcije, kuhinjski pribor. L'assiette. Tanjur. Le bol. Zdjela. La tasse. Šalica. Le mug. Šalica za kavu. Le verre. Čaša. La soucoupe. Tanjurić. La fourchette. Vilica. La cuillère. Žlica. La cuillère à café. Čajna žličica. La cuillère à soupe. Jušna žlica. Le couteau. Nož. Le couteau à beurre. Nož za maslac. Les baguettes. Štapići za jelo. La serviette. Salveta. Le set de table. Podložak za tanjur. La nappe. Stolnjak. La marmite. Lonac. La poêle. Tava. La poêle à frire. Tava za pijarženje. La casserole. Lončić. Le couvercle. Poklopac. La bouilloire. Čajnik. La théière. Čajnik za čaj. Le pichet. Vrč. Le plateau. Pladanj. Le saladier. Zdjela za posluživanje. La cuillère de service. Žlica za posluživanje. La planche à découper. Daska za rezanje. L'éplucheur. Gulilica. La râpe. Ribež. Le fouet. Pjenjača. La spatule. Lopatica. La louche. Kutlača. Les pinces. Kuhinjske hvataljke. Le verre doseur. Mjerna čaša.
La cuillère doseuse. Mjerna žlica. La passoire. Cjedilo. La passoire fine. Sito. La plaque de cuisson. Lim za pečenje. Le plat à four. Posuda za pečenje. Le bol à mélanger. Zdjela za miješanje. Le rouleau à pâtisserie. Valjak za tijesto. Le gant de four. Kuhinska rukavica. Le tablier. Pregača. Le torchon. Kuhinska krpa. La salière. Soljenka. Le poivrier. Paprenka. Le bocal. Staklenka. L'ouvre-boîte. Otvarač za konzerve. Le décapsuleur. Otvarač za boce. La cuillère. Le poivrier. La tasse. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, kam i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.